Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anneannemin size ormanını, büyük bahçesini tanıtacağım. Şu anda ses değişik geliyorsa özür dilerim, rüzgarlı falan. Çünkü şu an çok rüzgarlı hava, üşüyorum. Ve kısa kollu ve şortlayım. O yüzden mikrofonu kapatıp sadece kendim konuşuyorum. Ses fazla geliyorsa özür dilerim. Anneannemin bahçesi, bir de çok çekirge sesi geliyorsa özür dilerim. Çekirge sesi geliyordur ama az geliyordur rüzgarın sesi. Rüzgar durdu biraz. Bu arada hava. Ve anneannemin bahçesi. Bunlar ne? Şuradan bakacağım. Bunlar kabak çiçeği. Bunlar yetiştiğinde çok güzel oluyor. Yemeği çok güzel oluyor. Şunlar ne? Pek bir bilgim yok ama herhalde biber. Anneannemden bugün öğrendiğim kadarıyla. Bir de size şey göstermek istiyorum. Anneannemin üzüm koruklarını. Koşuyorum. Şimdi videonun hemen bitmesi mi lazım bilmiyorum. Az önce ses az gelebilir. Çünkü mikrofona konuşmuyormuşum. Ve buraya da göstereyim. Çok çekirge sesi geliyor. Bakın sizi çekirge sesiyle yalnız bırakıyorum. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Şu video 2 dakika olsun da kapatayım. Bu arada Özge teyzeyle anneannem. Görüyorsunuz. Orada duruyorlar. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.